Nɛ kɔn nɛ la bɛ White Army kɛnɛ Ja̱a̱ŋ ca rɔ engage dhɔr in cɔalɛ Dɔmɛ. Te pany ruac nɛ mɛ na yiëë kä Dɔmɛ nɛ ruac kɔnɛ. Ma ji̱n gat kɛl kä gaat Dɔmɛ kɛ ji̱n gat kɛl kä gaat Ulaŋ. Kɛ ji̱n gat Nasir go̱rɛ wunɛ nɛ bi tekɛ good communication kɛ na piny. Kɛ ɣän ɛ ko̱r la tɛkɛ nyin kɛ ko̱r ɔ. So ko̱r cɛ tuɔɔ ca Dɔmɛ ca ma. Ɔ wali ɛnɛ wä wee jɛ ci pan ɛn governor yɛn ɛn ji̱ kumɛ. So ŋäni yɛ jiɛn ɛ walɛ mɛ kɛ ŋut ɛ kɛ ni jiɛn ca Dɔmɛ ca ma. Ɛn te di mɛ ruac kɔnɛ ca Dɔmɛ ca ma Ja̱a̱ŋ. Kärun ba na bɛ bɛl ba wee nɛ ɣä nɛy ti kɔn in ca ko̱r tuɔɔ kɛ nuɔrä. Kä ɛn te di pany ca na ma kɛn. Kä ci governor ben kä ca na ma kɛn kä Dɔmɛ in te di mɛ. So in te di ruac kɔnɛ ca ŋuɛnɛ kɔn ca kä ma kä Dɔmɛ kui̱ mi wee Ulaŋni. So guapɛ cup thi̱n bakɛ ni walɛ mɔ kɛ guapɛ cup thi̱n run ɔ bɛ ku dhiay ni ŋuɛnɛ jɔw kɛ ba dhiay ni jɔw ɛ ŋuɛnɛ. Ɛ jɛ nani ŋut kanɛ ni ŋa̱c. Ɛ jɛ ni ŋut kanɛ ŋa̱c mɛ ba dhiay ni jɔw ɛ ŋuɛnɛ kɛ bɛ ŋuɛnɛ bɛ kɛ dhiay jɔw. Ɛ nɔnɔ ŋut ɛ in te di pany. Kɛ mi wa kɛ dhiay jɔw bɛ wä mänɛ Makal. One of the broken news ti very urgent ti bia ŋa̱c yɛn wä diaal wä ko̱r cɛ rɔɔd nyɔk wä thi̱n. Ko̱r ca nyɔk kɛ bɛ Ja̱a̱ŋ. Kä kɛn bä kɛ kɛ mal kä ruac kɛ kɛ mal kä ca ko̱r ca kap. Ɛn te di pany ni ruac ni mɛ ɛn a yiëë kä Dɔmɛ. So jɛn broken news lar yɛn nɔnɔ. Okay, kä governor mi cɛ wä Malakal ɛn te di da mi jɛ lar kɛn ujum walɛ kɛn. Ko ca ujum lɛlɛ walɛ ko pan ni te governor yɛn thi̱n. Ka na mi ujum kɛn ko ci governor cɛ jiɛn. Ca na mi ujum kɛn walɛ. Ɛ jɛn yɛn di kɔ la ruac yɛn ca wä nuɔrɛ ca na mi ujum. Kɛn dollar kuɛ yɔrɔ kä yɛn ni dollar kuɛ jiɔn dollar wä cɛ la fake. Kuɛ lar jɛn dollar yɛ la fake ko nɛ jiɛn ca na lɔ nɛ. Kuɛ lar jɛn dollar wä nɛ ku ti kɔ ladi ti juna nɛ nɛ ɣä. Ɛ kɛ la wa mu inɛ kɛ ujum. Ɛn te di ca na mi ujum kɛn. Nɛ ku ti ruac ji̱ pan kɛ kɛ. Ɛ la na mu la mɔc kɛ na ujum. Ɛn te di pany ca na mi ujum kɛn ko ji̱n la mɔc kɛ nɛ kɛ ujum. Ɛ ji̱n ɛ gaat ku lap gaat ja̱a̱n ti kɔn in manɛkiɛn ti ca dap ɛ manɛkiɛn. Ɛ ji̱n nɛ nɛ ɣä dee gaat nɛn ti kɔn ti guiy manɛkiɛn dɔ̱ŋ guiy kɛ cikɛ la män. Ciɛ kɛ ta̱a̱n te mani ja̱a̱n so dhɔl ɛ tɔ ca ujum ca nöŋ ɛ kɛn kä Dɔmɛ. Dhɔl ɛ tɔ ca ujum ca nöŋ ɛ kɛn kä Dɔmɛ in te di pany, but White Army jathin. Lap bɛ gaŋ dɔr Kiir jathin. Bɛ dɔr Kiir bɛ gaŋ. So bɛ jɛ gaŋ dɔr Kiir jathin. Thilɛ mɛckɛlɛ. Banɛ ni ti jɛnɛ kɛ banɛ kɛ liŋ run. News kɛ banɛ kɛ liŋ run kɛ banɛ kɛ liŋ ni walɛ ba kä kɔn kä wärä walɛ kä kɔn kä US kɛ banɛ kɛ liŋ run kä Africa news bä rɔɔdɛ nyɔ bä ra run. Mɛ cɛ kɔn juɔ jɔw mɛ cɛ kɔn dhiay ba lar cɛ kɔn dhiay guath ɛn tanɛ thin. And then mɛ canɛ kɛ dhiay banɛ lar nɛ ni canɛ thiee kɛ Makal. Kɛ wä kɛl mɛ cɛ jiɔn ko̱r mɛ ba tuɔ cɛ lar yɛ panɛ jɛ ɛ jɛn final ko̱r. Guacɛ i̱ ŋa̱th thi̱n ɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ ji̱ raan Bintiɛw, ɛ ji̱ raan Pangak, ɛ ji̱ Lɔa, guacɛ i̱ ŋa̱th thi̱n ɔ tɛɛrɛ ɛn ko̱r cɛ rɛ kɛ wun ni ɛn dhɔr ɛmɔ dhɔru. Ko̱r thil yɛ dääk yɛn ɛ gaat wec ti kɔn tɛɛrɛ kɛ ko̱r. So cu nɛy ti kɔn ila tɛɛr kɛ ko̱r kɛ lɔc kɛ loc da̱rɛw. Ëë kɔn ni timɛ ni ëë ca dee lat, but ɛn nɛ lar ni yɛ ɣöö ci rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä cɛ rɔ nyɔt ko̱r. Nyɔn ni yɛn a lat yɛ Nuɔ̱ɔ̱rä rɛy Nuɔ̱ɔ̱rä ca mi ujum ɛ ja̱a̱ŋ. So jɛn ben raar ɛ kɛl ɛnɔ. Rɛwdɛ min dee diɛn, tɛɛkɛ män ti ca kuany jɛn dollar mi ci na kulɛ yiëth dɔ̱ŋ jɛn bi gɔaa. Tɛɛ män ya kuany ɛ jɔrɔl dollar. Ciɛ kɛl ɛmɔ cɛ ciötdɛ bi ri biɛl dee pany bä ciötdɛ kulɛ ri biɛl run. Ciɛ kɛl ɛmɔ, ɛ ciek mëëdan, ca kuɛn ɛ Gaaguaŋ mëëdan. Cɛ da̱k ca wä nyɔk kuën thok duël adiɛn ni rɛy Gaajiɔw. Ciɛ mɔ ca moc kɛ la wɛɛkɛ la jälɛ kam Gambɛlɛ. La jälɛ kam Gambɛlɛ. Ciɛ mɔ la jälɛ kam Gambɛlɛ kɛnɛ Dirɛ. La jälɛ kam Gambɛlɛ kɛnɛ Yitɛŋ kä la bɛnɛ Matar. Ciɛ mɔ. Ko jɛn tɛk relationship kɛ Gaaguaŋ la jälɛ kam mɔ. Ciɛ mɔ ca thur thur dɛ ja thi̱n. Ca thur dɛ ca ŋun cäŋ dol ɛmɛ duɔl kä dol ɛ dollar cɛ ruac. Kä cɛ cuɔ̱ŋ rɛy ŋuanɛ ti kɔn ya moc kɛ bi̱i̱mä dol kä ya moc kɛ kumä dol cɛ ruac thi̱n la bi wä jɛn ɛ ram kɛl kä group dollar. Ciɛ mɔ ca moc kɛ yio̱w ɛ dollar ca jiɔ ji̱n bi kɛn group män ti ɣɔ̱kiɛn kɛ nyier ɣɔ̱kiɛn ca kä moc kɛ yio̱w ɛ kumɛ ja̱a̱nä. Ɛn wä bia wä ni gua̱a̱n te kak ma kat ni thi̱n bia wä secure bia gua̱a̱dɛ bia ŋa̱c ba talfunä kiɛn ba kä kulɛ dirɛ ba kulɛ talfunä kiɛn. Talfun in jäl kɛ jɛ in ciɛ mɔ talfunä kiɛn in nyier ɛ tɔ bi kulɛ jɔɔc in gua̱a̱n nan te kak ma kat ni thi̱n ba kulɛ bä. Ba gua̱a̱n te kak ma kat ni thi̱n ba bä. Kä ma ka bä ba gua̱a̱n te nyier bɛ kɛ nyuɔth thi̱n ba wɛn ba mi wujum kɛ tayar. Ba bä wɛn mɔ wɛn te kak ma kat ni thi̱n. So nyier a kam talfun ni ji̱ Jubɛ ca mɛ kɛ talfun ni ti te satellite diɛn. Satellite diɛn te yɛn kɛɛl kɛ satellite duŋ tayar kɔ la bok. Ca kam kɛ kɛ ben idan ci ben kɛ kɛ ɛn siasin kä Jubɛ ca ba talfun tɔtɔ. Talfun tɔtɔ ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ däk kä naath kä ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ däk kä ŋuɛnɛ. Ti kɔn in tɔ ŋuɛnɛ kiɛn kɛ ɣöö gua̱a̱ la tekɛ thi̱n ɔ ba ŋa̱c wɛ̈ɛ̈n ɛmɔ jɛn gua̱a̱n ci thieek ɛ garä ba garä ba nɛ kɔn ba ŋuɛnɛ ba ŋuɛnɛ kɔn cam dɔr ki̱i̱r ba gaŋ dɔr ki̱i̱r ba kulɛ bo̱o̱kɛn. So talfun ya kɛ no̱o̱ŋ kä Jubɛ ca kɛ bä däk kä naath. Talfun ɛ tɔ ca kɛ no̱o̱ŋ kä Jubɛ ca kɛ bä däk kä naath jɛn dollar cɛ thultan ni moc thi̱n ca tha̱a̱ŋkiɛn moc kɛ ŋuɛnɛ. Di̱n ŋuɛnɛ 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 kɔ ya moc kɛ talfun ɛ tɔ kɛ ɣöö ba kulɛ follow kɛ kɛ. Ba kulɛ a ŋa̱c kɛ kä ba rɔ ma rɛy ŋuɛnɛ thɔŋ mi bi tha̱a̱ŋkiɛn wee kɔn ɛ kɔn cam ɛ kɔn gaŋ dɔr ki̱i̱r ba kɛ moc kɛ ta̱a̱ kɛ moc kɛ talfun ba rɔ nyɔɔ mat kɛ gaŋ dɔr ki̱i̱r yɛn ŋuɛnɛ tiɛɛr rɛydun. Tiɛɛr rɛydun yɛn ŋuɛnɛ. Mëëdan ca kɔ la̱r mëëdan kä Nasir. Cuɔ raan wä moc kɛ talfun kua Nasir la bok kɛ jɛ. So canɛ ŋa̱c nɔn canɛ lään thi̱n te di pa̱ny ca talfun ni nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ca ka̱m män mëëdan ca ka̱m dhɔl te di ca ka̱m dhɔl kɛnɛ män kɛ nyier. Ɛn te di ca ka̱m dhɔl kɛnɛ män kɛ nyier. Ɛn talfun tɔtɔ. So tiɛɛrɛ kɛn talfun tɔtɔ. Kɛ ɣöö tiɛɛr ram mi tekɛ talfun mɛ tekɛ connection mɛ mɔ talfun Jubɛ. Ɛn ram mi talfun dɛ ɛ talfun Jubɛ, talfun South Sudan kä talfun Jubɛ. La wuɔc jɛn talfun dɛ bia simdɛ bia wuc. La wuɔc jɛn talfun bia simdɛ bia wuc talfun. Ba ram mi ci wä rɛydun bia jiɔ gä talfundu bia jiɔ talfundu wucɛ. Bɛ talfun dɛ bɛ wuc. Bia simdɛ rɛy ci mi la wuɔc ɛn simdɛ mi cia ku cia gäk talfun lɔr ku talfun mi a gäk lɔr simdɛ lä dɛ wänɛ mi. Lakin talfun ɛ jɛ wuɔc kɛ ba simdɛ ba wuc. Talfun yɛ la wuɔc kɛ ba sim card dɛ mi nan ba wuc. Jɛ lat ni yɛn ɛ yɛn dhɔl ti kɔn ɛ thiec yɛn kɛ kaŋ ma kanɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö gua̱n tɛ kaŋ thi̱n ba bo̱o̱n ɛ jɛ. Kɛ ɣöö wa guic kɛn bi wänɛ kɛn guic jɛ kɛn bɛ bɛy. So män tɔ ca kä jur kɛ män kɛ nyier. Ɛn ɣöö talfun tɛ cäŋ dee nyuɔth thur dɛn ciëmɔ. Ɛ ca ciötdɛ ca ka̱m ŋä. Ɛ dee tɛ mal kɛ rɛ ji̱ käny. Dee buɔ̱mdɛ dee te thi̱n. Ram mɔ cɛ jɛ kä ŋä gat nuɔrä mɔ kä ko̱k mɛ diɛl. Gat nuɔrä mɔ ŋäc ŋua mɛ lo̱k da̱k dhɔaariɛn. Lo̱k da̱k Nasir kä jɛn ɛ dhol Nasir. Jɛn ɛ dhol Wulaŋ. Dhol Wulaŋ kä lo̱k wä dee Nasir dee da̱k. Kuɛ nyamɔ cɛ ŋä duɔl kɛ naath ca muc kɛ talfon. Cɛ liŋ kä gɔaa kä dhɔlkiɛn. Jɛ nɔn ca nyɔk kɛ jänä ɛ ka̱a̱c ɛ cɛ la tekɛ ko̱r ɛ pɛny kä dɔmɛ ɛn te cɛ mi cɛ la nɛ wän na ɛn te pɛny kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ. Ɛn te pɛny ŋuɛnɛ kɛnɛ ŋuɛnɛ jänä kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ. Ŋuɛnɛ nuɔrä kɛnɛ ŋuɛnɛ jänä nɛ ruac nɛmɛ kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ mɔ cɛ ŋä kɛ tham kɛnɛ ko̱r kä dɔmɛ ɛn te di mɛ. Dɔmɛ na ko̱r thi̱n ruac nɛmɛ jɛ nɔn ca nyɔk gɔ̱rä dhɔl ko̱ kɛnɛ ko̱r. Ɛn ni walɛ kuɛŋä jɛ kä detail kɛ ko̱r walɛ dhɔl ŋuɛnɛ. Yaŋ kä detail kɛ bäkɛ bɛ nyɔl lä nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. A jɛn dee lar yie wä canɛ tekɛ emergency. Again canɛ tekɛ ko̱r mɛ tekɛ dɔmɛ. Canɛ te män kɔn kɛ nyiɛ kɔn ca kɛ nyɔk kɛ ko̱w ca rɛydiɛn ca kɛ muc kɛ naath. Ɛn kutɛ mɔ ca lɛl ma rɛy lɔkä. Ɛn wun ɛnɛ yɛ ga̱a̱c mëë wekɛ te talpon di yɔ bany piny. Ɛm kuthɛ mɔ ka̱a̱c jiɛ cäŋ ɛ dan jɛn ɛ kua̱l lan ɛ jɛn te pany. Yes, thank you Kai, thank you so much. Kutɛ mɔ ka̱a̱c kɔn jiɛ cäŋ ɛ dan. Kutɛ kua̱c lɛ pac jiɛ. Ɛn ɣöö ca kɛ da̱k mänä, amäni tɛ män ti a moc talpon kä Pangak, amäni ɣöö tɛ män ti a moc talpon kä Bentiu, amäni ɣöö ca kɛ kuany amän ti kɔn in ca jiɛ kɛn tɔ män. Lɛt ɛ cieŋ cɔalɛ. Rap na lat jɛ wä mänɛ kä muɔc kɛ telephone kä jakä ji̱ security ba malumat ku no̱ŋ dhɔl tekɛ wäni. Mänɛ nyeri ba kulɛ jɛn ru dhɔl tekɛ wäni. Nɔnɔ lɛt ɛ cieŋ cɔalɛ nya nath yɔ̱ŋ. Ram mi lɛr jɛ ɛn kutɛ mɔni wä nɛnɛ kuany män. A ba dhɔl kulɛ go̱rɛ iruɔp. Lɛr ɛ cieŋ cɔalɛ nya nath yɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ciɛɛr duŋ am ni̱i̱diɛn. Cieŋ cɔalɛ nya nath yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ciɛɛr duŋ am ni̱i̱diɛn. Mi ca kuany kɛn ja̱a̱ŋ cɛn cie man dɔɔnɛ cɛ nyier kulɛ wä nyɔk kueynä. Tha̱a̱ŋkiɛn no̱o̱ŋ kɛn kä Jubɛ, tha̱a̱ŋkiɛn wa kuany rol bucnä. Tha̱a̱ŋkiɛn mëë cɛ wa Adith tɛ nyier cɛ wä nyɔk jɛnädu kä Adith ɛ nya nath yɔ̱ŋ. Tɛkɛ nyier cɛ jɛnädu ti bi jalä kɛn ɛ kɛn kɔn ba dhɔl kulɛ näk kɛn. Ɛ kɛn kɔn ba dhɔl kulɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Ɛ kɛn kɔn ba yio̱k la naŋ kɛ kɛn nyier tɔ. Nyier män kɔn kä nyier kɔn ca ko̱r ca rier kɔn kɛ nyier manä kɔn. Moyaŋ kɛ tham, thank you, thank you, nya jɔa. Thank you, nya jɔa. Thank you so much. Thank you, nya jɔa. Nya ruac jɔa, thank you so much. Thank you for support. Thank you for your support, nya ruac jɔa. Thank you so much for your support. A jiɛ na lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ an tɛdi pany. Ba wa mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. A jiɛ nan in ben ŋäraar kɛ emergency, emergency mi ci tuɔɔ dhɔr in cɔalɛ dɔmɛ kɛ emergency kä ɣöö nyierä ca nyier ti nyin ŋuan ca kä use, nyam in cɔalɛ nya nath yɔ̱ŋ kä ɣöö ca kä jɛnädu kä ɣöö kɛn ri kɔn ba guath dhɔl kulɛ wä gor kɛn ri kɔn bi jal kɛ talpon ti kɔn bi la jɛl kɛ talpon dɛ kɛ ɣöö ciɛk thil ram biɛl a guic ɛ wun nɛ nyam mɔ mɛ cɛ rier kɛ rɛy nath ɣä ŋu. So kɛ ɣöö nuɔɔrä luɔth kɛ ciɛk kɛn. So ca security janɛ ca wi̱i̱ kä wunä ca nyɔk kueŋ rɛy man kɔn, ca kueŋ rɛy nyiek kɔn. So ɛn ta̱a̱ di mɛ we need to be careful kä ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca rier kä manä kɔn. So go̱nɛ ɣöö banɛ guiy ɛ gɔaa kä banɛ jɛ lɛl ɛ gɔaa, but cuɔnɛ kɛ kula muɔ̱cnɛ ta̱a̱m bä lɔrä. La jɔrɛ jɛ ŋäc ɣöö ramɛ bɛ kä Jubɛ kä tɛk relationship kɛ ji̱ Jubɛ, ramɛ tɛk relationship kɛ nyam cɔal ba go̱r investigation mi gɔaa. A jɛ nɔnɔ nya na yɔ̱ŋ a jɛ ram nan lɛt kɛ, kä jɛ ram nan ca kam nyierä tɔ, kä jɛ ram ca kam nyier nuɔrä diaal kä nyier nuɔrä bɛ kä jɛnädu jɛn. Wä nyier nuɔrä bɛ kä jɛnädu, nyier kɔn in guiyɛ ti bi lät ti ba nɔŋ malumat kä bin tiw kä pan gak lär ca kam jɛ nɔ jɛ nan nya na ca cɔl kɛ duɔrä. So nya na ca kuany ca kam lär mɔ kä security wä bɛ rɛy nuɔrä bɛ dä kɛ nyier nuɔrä. Nya na yɔ̱ŋ nɔ bia yɛ ŋa̱c yɛn nuɔrä diaal. Ɛn wun in tätdä pa̱ny canɛ tekɛ mɛ ikälɛ mɛ ca tuɔɔ nya na yɔ̱ŋ mɛ cɛ la̱r kɛ wun nɛ a jɛ ram nan ca kam security nyin mä nuɔrä diaal. Ama mä nuɔrä tekä Jubɛ security diɛn. Bɛ te tëëdɛ ɛn ɛ ciek mä ruac kɛ ram mä te raar kɛ ruac kɛ White Army ba lar nyi mɔ a gɔny nya na yɔ̱ŋ ciɛ mɔ ba yɛn. Ciɛ mɔ mɔ a gɔny nya na yɔ̱ŋ ciɛ mɔ ba yɛn. Lɛr ca kam nya na yɔ̱ŋ kä security kä ɣöö bɛ gua̱th nuɔ̱ɔ̱rä bɛ go̱r kä bɛ nuɔ̱ɔ̱rä bɛ gɔny. Mi wee te raandu mi wa näk kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ näk nya na yɔ̱ŋ. Mi wee te nyimuɔɔr mi wa käp rɔ walɛ wa duec kɛ wa wä lɛr jiɛk lɛr nya na yɔ̱ŋ. Mi wa na wä kap wa na wä kap ɛ kumɛ kä Jubɛ yɛn kɛ na lɛr nya na yɔ̱ŋ. Ciɛ lɛr a diɛn. Nya na yɔ̱ŋ jɛ lɛr jɛ. Yɛn nyierɛ White Army kɛ manɛ White Army kɛ män White Army. Ti kɔn iŋäth yɛn ɛ wä White Army dan ɛ jɛn bi kɔn luä. Gaŋ dɔr kiir jɛn bi kɔn luä. Kä bin tiw gɔ jam bi kɔn luä. White Army te kä pan gak, White Army te rɛy lɔkä. Ɛn wä kɛn kɔn ba kɔn luä kɛ kɛn. Yɛn nyierɛ bia lat ɛ bum kä wä rɛydun cɛ tekɛ nɛy ti jiɛ. Dee raan maarä kɛ ji̱. Ni nya dämuɔɔr kɛ ni nya gul ɛn kä nyɛ ram nan dee ilɛr kä duɔɔr. Dee raan maar kɛ ji̱ ɛn ni nya waydu ɛn ni nya nääru kä jɛ ran bi ji̱ wä gɔany kä jɛn bi wä lär kä duɔɔr. Cu guic ni wun ɛ mi nya waydɛ kä mi nya näärä. Ɛ jɛn nɛnɛ ɛ cɛ ɛ gɔaɛ. So jɛn dee la̱r yɛn wɛ̈n ɛmɔ cuɔr a bun nɛnɛ ni raan. Ɛ nɛnɛ ŋääthi jɛ ram ɛ gɔaɛ ram ɛ maar kɔ ɛ kɛ ɣöö kɔn ji̱ cieŋ nɔw cuɔth ɛ wi̱i̱du ruac ɔ. So from today ŋäthɛ wä nɛnɛ nya nath cɔt tään kä wä nɛnɛ bɛ nyierä kɛ bɛ män bɛ kɛ use. Nɛ jɛn wä yɔ̱r kä ji̱ kä America mɛ nya maarä wä la kɔn nyɛ kɔn nyɛ ka ja nɛ dhɔran nan jun jɛ nya nath yɔ̱ŋ a cuŋ. Ju nya nath yɔ̱ŋ a cuŋ a cuŋ a cuŋ. Cuŋ nɔ ŋɛ thiath ɛmɔ. Ca yɛ ŋɛ gua̱a̱t te dɛn tɔŋ thi̱n, ca yɛ ŋɛ gua̱a̱t te ŋa̱ thi̱n kuɔ bɛ thi̱n ŋa̱ cieŋ ni wiani, ŋa̱ cieŋ ni wiani. Cuɔrɛ jɛ nhɔk. So jɛn dee lar yɛn wɛn ɔ. Yɛn ŋuɛnä. Nin tëë kɔ la kɔw ni di̱t, nin tëë kɔ la kɔw ni di̱t. La kɔw ni thultan ni. Cɛ ku thuɔk kɛ kow di̱t ni. Cɛ thuɔk kɛ kow thultan ni. Cɛ thuɔk kɛ kow thiathin. Ani di cɛ kɔn ni pany cikɛ la ŋuɛnä. Ani kɔn te pa̱ny kɛ ŋuan ni nyiet kɛnɛ ŋuan ni man kɛ ŋuan ni wun kɛnɛ cɛ kɔn te pa̱ny jɛ. Te pa̱ny yɛn ŋuan ni ci rɛydun cɛ tekɛ lɔr kuanɛ jɛ liŋ. Liŋ ni jɛ lɔr mɔ badɛ yuɔr raar. Kä mi ŋa̱th Nyabor Jiök, kä ŋa̱th man Nyabor Jiök, kä ŋa̱th kɛ mani, kä ŋa̱th kɛ ɛn cam dɔr ki̱i̱r, ŋa̱th kɛ gɔaa Nyabor Jiök kɛ cam dɔr ki̱i̱r. Ŋa̱th kɛ gɔaa ɛn ko̱r ɛmɛ ba luäŋ kɛn. Ko̱r dɔmɛ walɛ mɛ run biɛ dɔlɛ ya run. Ko̱r dɔmɛ run biɛ dɔlɛ ya. Kä Makal jɛ la ready. Ɛ wunɛ nɛ kɔn bakɔ mɔ te thin ɔ guic. Jɛn dee lar yɛn ɔnɔ yɛn wä dial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la bɛ ready. Kä wunɛ nɛ ci riɛk cɛ rɔɔd nyɔk ɛ tuɔɔk. Thank you and God bless you. Bɛ nyɔk wi̱lɛ walɛ mɔ tekɛ broken news. Bɛ lɛ nyɔk luŋ broken news ni walɛ. Ni walɛ mɔ te mi nyɔk rɔ lɛnɛ. Bɛ ni broken news mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm, mɔ cɛ ŋa kɛ thɔm. Duun Jubɛ yuɔrɛ diɛɛr thin te ji̱kɛ ya ji̱kɛ rialikä. Kac kɛnɛ kac wa manɛ naanä kä Nasir duun Jubɛ te ni ya rialikä. Ya ba ŋa̱c kɛn waya mi ba telephone dial ni kɔ la bä kɛ ba telephone kiɛ la gakɛ. Ɛn ram mi ci ben mi yi rɛr kɛ gua waya mi ba telephone naŋ kä ba sim dɛ ba wuc. Ɛn ram mi wi rɛr kɛ gɛ waya mi ba telephone dɛ ba naŋ kä ba sim dɛ ba wuc kä ba jɛ kä rol buc ni cɛrɛ bi nyɔl luny jɔw gua jɛ mi wi luny jɛ mi wi rɔ nyɔl ben jɔw ba yɛn. Ba jɛ wër mi wi luny jɔw ba yɛn bi na ba direction ba gɛr. Gua ca bɛ jiɛ thir mi tɛ mani ben kɛ thay ne kiɛn jɛl kɛ ca ɛn kɛ ŋa̱c kɛn wänɔ bia kɛ jiɔ wianɛ bia kɛ tuun nan cia goth wut a bia jiɛn wänɔ bia gɛr wän direction nan cia thin bia gɛr. Ko ɛn mi ni dee both in direction mɔ. Ɛn mi dee both thin ɛn gua mi ca bɛ jiɛ thin kɛ nyɛrɛ kɛ ca jiɛ thin dhɔl yɛ kɛ yɛ cikɛ bɛ ni kɛ bɛ rɛn kɛ dhɔl nyin tiɛn jɛ kuɛ kɛ cikɛ bɛ rɛn ciɛ wä kɛ ɛ kɔn wä kɛ dhɔl mɛnɛ go̱rɛ wänɛ nɛ bia isap dun mol bia direction bia la cɛnyɛ. Jiɛn dee lar yɛn nɔnɔ direction ni yɛn dhɔl a cɛnyɛ kɛ. Mi ca jiɛ wänɛ mɛnɛ cia ŋa̱c wänɛ mɛnɛ ci tɛn ya ni bia direction bia change. Bia la wä kui̱ cam kɛ bia la wä kui̱ cuee kɛ bia la wä nhiam kɛ bia la wä jɔw. So cuɔrɛ la pek guäth kɛ nan tia thin bia tɔw thin ca takɔŋ guäth kɛ lɛ mɛ no. Thilɛ guak kɛ dhɔr nan dhɔran kɛ li wee mänɛ thar Makal. Mi ca jiɛ ca ŋi̱i̱c thar Makal bia rɔ nyɔ ti jɔw bia bä ben bia bä ben bia bä wänɛ bia la wä jɔw thar raŋ. Ca jiɛ thar raŋ bia la bä jɔw bia la bä jɔw thar pan ka ca jiɛ ɛnɔ bia la bä jɔw kɛ li̱ri ɛnɔ bia la ɛnɔ bia jal wa bia la bä jɔw thar Jubɛ. So thilɛ guak kɛl mi cia bi jɔw thin. Ɛ ca lo̱k kɛn bia la jɔw thar Buɔr. So waya mi bɛ jal at this time bɛ jɔw guath ni dial. Mɛ kɛn ca ŋa̱c na Nasir ba bia pal kɛ Nasir bia la wä jɔw Buɔr. Cɛ teni bia la wä jɔw ni kɛ thar Jubɛ. Cɛ teni bia la wä jɔw ni thar Awil. Cɛ teni bia la wä jɔw ni thar yɛn ɛn Rumbek. Cɛ teni bia la wä jɔw ni thar Warap. Ɛnɔ. Lɛr cɛ tuɔɔk kɔn thilɛ guak kɛl mɛ banɛ jɔɔc thin ba wɛn mɛ wɛn waya ba wä muni wa bo̱o̱nɛ jiɛ ca waya mi tɛkɛ Nasir kä ruadɛ waya mi tɛkɛ Bintiw waya mi tɛkɛ Pangak waya mi tɛkɛ, you know, waya mi now is everywhere. Waya mi te di pany bia jal kɛ wäär bia jiɛ nɛ rɛy lɔkä mi nan jɛ nin bia wä banɛ kɛ bia wä banɛ thar ni thar ɛn Jubɛ bia rɔ lɛ nyɔ jiɛn jɛ kuäär rɛy dhɔanan thap thikɛ ŋu jɛli mɔ ŋa̱cnɛ jal ɛn dɔɔr nan. Ɛn Jubɛ thilɛ security bä dee wen ni ɛn buɔ̱ ba di gɔl kɛ.